Halo teman-teman, kenalin nama aku Alimot Furkon, seorang mahasiswa hubungan internasional Universitas Jenderal Ahmad Yani. Dan kali ini aku lagi ada kesempatan nih untuk berkunjung ke nelayan Sungai Batu, Pulau Pinang. Mau tahu keseruannya? Yuk langsung kita mulai aja videonya. Jadi kini nelayan sedang terkena imbasnya daripada proyek tambakan selatan Pulau Pinang, yang mana tujuan dasar daripada proyek ini adalah menjaga pertumbuhan ekonomi, mewujudkan kawasan perumahan dan infrastruktur modern, dan juga menarik peleburan dalam sektor ekonomi dan industri. Namun di waktu yang bersamaan, proyek ini pun dapat mengancam mata pencarian nelayan, menyebabkan pencemaran air, dan bahkan menyebabkan kemusnahan ekosistem laut. Nah, untuk mengkaji lebih dalam, mari kita mulai saja sesi wawancara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya perkenalkan, nama saya Alimot Furkon dari Universitas Jenderal Ahmad Yani, dan kini saya dengan Bapak Haji Zakaria bin Ismail sebagai Ketua Unit Nelayan Sungai Batu. Jadi rekan-rekan, sekarang ini kejadian di Pulau Pinang ini sedang ada progres pembangunan tambak laut yang mana sangat merugikan nelayan setempat. Izin bertanya boleh Pak Ci? Ya. Oke. Saya ingin bertanya, menurut Pak Ci, dalam masa 5-10 tahun ke depan, nampak masa depan nelayan Melayu di sini macam mana? Ya, baik. Terima kasih. Projek tambak laut ini bermula pada penghujung tahun 2022, di mana kita ada pasar nelayan, unit nelayan Sungai Batu. Di situ kita mengambil hasilan laut dari nelayan-nelayan di kawasan ini untuk dipasarkan kepada pasar-pasar luar sana. Jadi hasilan laut untuk setahun pendapatan nelayan pada pasar nelayan Sungai Batu sebanyak 1.9 juta ringgit Malaysia. Okey, pada tahun 2022. Pada tahun 2023, pendapatan hasilan laut pasar nelayan Sungai Batu telah merosot menjadi 1.5 juta ringgit Malaysia. Bermakna kita telah merosot kepada 400 ribu ringgit Malaysia. Dan pada tahun 2024, pendapatan pasar nelayan unit nelayan Sungai Batu hanya 1.2 juta ringgit Malaysia. Jadi kita rugi lagi, turun lagi kepada 300 ribu ringgit Malaysia. Jadi dalam masa 2 tahun kita telah kerugian atau kehilangan hasil laut sebanyak 1.9 juta, 1.5 juta dan 1.2 juta. Jadi kita sudah kehilangan pendapatan nelayan sebanyak 700 ribu ringgit Malaysia. Pendapatan kita merosot, di mana kita punya belanjaan kita semakin hari semakin naik, kos sara hidup semakin naik, keperluan untuk vessel sendiri seperti pukat, peralatan yang kita perlukan semakin meningkat. Jadi tentulah dalam masa yang 3 tahun ni sebagai kita punya panduan kita bahawa nelayan di sini akan terjejas teruk pada akan datang 5 atau 10 tahun. Dan pada pendapat saya, dalam masa 5 tahun nelayan ini kemungkinan boleh pupus sebab tidak ada pendapatan. Mereka terpaksa mencari sumber pendapatan yang lain. Jadi bukan saja nelayan terjejas, kita kena fikir bahawa bukan kedudukan nelayan saja, tapi kita juga kena fikir bahawa keterjaminan makanan mana menjadi satu ancaman dunia sekarang kan. Keterjaminan makanan sekarang sudah terancam oleh pembangunan yang begitu merosakkan sumber asli ekosistem di nelayan kawasan Pulau Pinang Selatan khasnya. Dan kalau kita tengok kawasan Pulau Pinang ni di Malaysia ni, banyak kawasan tambakan yang sedang berjalan, telah berjalan dan akan berjalan. Boleh kata sekeliling Pulau Pinang ni akan ada tambakan. Kalau tak ada tambakan pun pengorekan pasir. Jadi kita menghadapi 2 ancaman sebenarnya, bukan satu ancaman. Ini yang membimbangkan saya. Pada ucapan saya baru-baru ini pun saya telah
mewar-warkan benda ni, tetapi pakan daya kita nelayan suara-suara kecil boleh mempertahankan hak-hak kita, tapi bahagian atas tu mereka belum sedar. Itu saja. Baik. Terbukti ya bahwa dengan pembangunan tambak laut ini sangat merusak ekosistem daripada biota laut. Sebelum saya akhiri episode ini, saya izin mengingatkan bahwa laut bukan sekadar ombak dan air. Ia adalah sumber kehidupan bagi banyak orang. Selamatkan laut, selamatkan nelayan.